weekend mi ta mane get un tiki confused. Pero si, awe ta djasabra, si no mi no lo ta aki nan. So happy weekend, mi ta spera boso tin un bon siman, un siman kortiko pa mayoria di nos. It was either like e tabata mane un 4 dia of 3 dia pa algun di nos. So mi ta spera ku bo a hasi uso di bo dianan liber, anto hasi algo leuk. Mi no sa kiko bo ta haña leuk, ami a djis relax anto hasi house chores. Mi ta hopi contento ku mi a hasi esei riba e dianan aki, pasobra mi ta sinti mane mi tin dianan pa relax after that as well. So that's nice. Awe ta djasabra, mi kier a kòrda tur hende ku Kankerfonds tin nan campaign going on, dus tin pasenshi riba kaminda. Si bo a ke volunteers nan ta bezig ta kolektá, nan ta hasiendo esaki pa un super bon kousa, please no pita nan, it's not nice. Dus mi kier a enkurashá bo tambe si bo ke volunteer, semper bo por sign up, bo por bai riba e Facebook i Instagram page di Koningin Wilhelmina Fonds i asina haña sa mas informashon tokante kon abo por aportá na e kousa aki. Continuing riba mi messages nan di social responsibility i upcoming events nan di fundashon nan. Mi ke kòrda boso tambe ku mañan ta 30 di april, si ta último dia di april, kier men ku nos ta sera luna di konsientisashon, aseptashon i inklushon di outismo. Anto mañan tin un evento ku yama Relay for Inclusion. Mi ta encourage bo tambe pa check out Fundashon Outismo su Facebook page haña sa mas informashon di evento aki. Pasa kontribuí, siña un tiki tokante outismo. Cheer pa un team. Just siña un tiki mas, anto hopefully after tomorrow nos por ta un tiki mas konsiente about inklushon di personanan ku developmental disabilities, en spesífiko outismo, of course. Anyways, without further ado, mi tin dos beautiful ladies in the house today. Awe nos ta bai papia riba un tópiko ku mi sa ku por ta un tiki difísil, pero nonetheless e ta hopi importante pa nos papia riba djele, i ta e tópiko di violensia di género. Nos ta splika un tiki kiko esei kier men eigenlijk pa esunnan ku por ta no sa. Pero e idea ta pa nos siña algo nobo, ta mas konsiente tambe di kiko esaki ta. Pero tambe nan lo kompartí informashon di un estudio ku nan a hasi na Aruba tokante e impakto ku esaki tin riba hende muhénan ku ta migrate. Mi ta buskando e palabra na papiamento, but I will come to it later. Na Aruba i por ehèmpel tambe hende muhénan no dokumentá. Whatever that means, pero sí, hende muhénan ku no ta di Aruba, right? Ban pone asina. Anto mi kier pa nos djis para keto un rato pasobra nos tur tin un ròl pa hunga den stòp eigenlijk violensia di género, regardless si e ta bisa touch nos personalmente òf si e ta bisa touch nos circle, si nos ta bisa wak esaki, nos tur tin un ròl pa hunga den esaki. So definitely ban hasi nos parti dor di at least siña algo awe i asina put it up to work. So without further ado mi ta pidi like ladies introduce nan mes. Hello, ladies. Bon dia. Hello, bon dia. Ok, konta nos ken boso ta. Mi ta bai laga Julian bai promé. Well, Cindy ta warm up, it's fine. Konta nos ken bo ta, anto dikon bo ta aki awe. Okay, I've been here in the past, a few months ago, or one month ago, I think. Mi nomber ta Julian Duran Paez, actualmente trahando na HIAS como e Senior Gender-Based Violence Officer. Basicamente, loke mi ta traha riba dje ta maneho di casonan cu tin que ver cu violencia y tambe apoya loke ta e team, no? Den diferente actividadnan cu nos ta haci durante e aña. Yes. Okay, that was a nice, sweet, short introduction of who you are, Julian. Pero sí, Julian ta taking algun siman pasá. Julian ta un social worker, dus lo splika tambe eigenlijk un tiki di social work, anto kon esaki ta zit eruit pele den su funcion, pero awe nos ta scucha un tiki mas di the actual work that they do, so I think that's pretty cool. Cynthia, hello. Hello, bon dia. Well, sí, mi nomber ta Cynthia Quant. Mi ta e Gender-Based Violence Coordinator na HIAS Aruba pa ongeveer 3 aña caba. Mi ta trahando na HIAS, mi background ta psicologia. Mi a cuminsa como psicoterapeuta di sobreviviente di violencia. Pa e mi prome, ban bisa, mi comienso aki na Aruba y desde e tempo ey, dus mi tin 4 aña caba trahando den e tematica di violencia. Anto, loke mi ta haci na HIAS, ta mas focus riba e Ban bisa e coordina e actividadnan di e departamento. Nos ta traha riba trainingsnan pa service providers. Nos ta traha, dus ya, mi conhunto cu Julie ta oversee tur loke ta happening den e departamento y purba support as much as we can pa make sure cu nos yega mas hopi hende posibel, no? Esey ta e idea. Yes. So, mi ta kere cu ta importante pa nos set the tone, anto pa cuminsa na splica eigenlijk kico ta gender-based violence of violencia di genero na Papiamento. Pero mi ta bay duna bo e palabra, Cynthia, cause, I mean, this is your cookie. Pero por ta bo por splica nos eigenlijk den simple words of maybe not so simple, pasobra e ta keda un topico un tiki compleho, pero por ta splica nos un tiki di kico e kier men, anto por ta duna un par di ehempel di formanan di violencia di genero. Yes. Ok, well, si, mi ta bay duna mane un definition un poco di kico nan ta usa a nivel internacional, cu nan ta relaciona e violencia cu ta asocia na e caracteristicanan, ban bisa, di genero cu nan ta asocia na un hende muher of na un hende homber, ban bisa. Dus tur loke ta sali door cu culturalmente nos a interiorisa cierto caracteristicanan, nan a pone, bo sa, den e rol di hende muher, kico, dus being from e gender manifimo, kico ta e caracteristicanan asocia na dje, y hende homber, kico ta e caracteristica asocia na dje. Dus tur cos cu ta asocia na esey, na momento cu nos ta sali di nos box, e por genera violencia. Ta purba bis'é den un manera hopi, pero dus tin hopi conan cu tin formanan cu nos por wak e violencia aki. Nos ta wak den, ban bisa, den intimate partner violence, dus den e violencia den e pareha, door di e socially ascribed gender roles nan aki tambe. Nos por wak tambe cu nos den, ban bisa, por ehempel, gender mutilation, aunke e no ta hopi comun kinan na Aruba. Mi no, ami de ta bisa sinceramente, desde cu mi ta kinan mi no a tende di un caso. Mi no por bisa cu no ta happening, pero ami no a maki mey kinan. Dus por tin, bo sa, explotacion sexual, tin hopi formanan con nos por wak esaki door di atrobe e gender ascribed roles nan ey, no? Anto bra es e forma con nos ta purba di trece dilanti ta pa por understand, bo sa, comprende cu nos a interiorisa e rolnan aki. Nos mester talk about it. Nos a normalise, nos ta pensa, "Ah, mi ta hende muher, esaki ta normal pa mi, anto ami ta hende homber, esaki ta normal pa mi." Pero es tur esakinan ta genera desigualdad. Anto e desigualdad ey ta e un di e main causanan, e main rootsnan di gender based violence, no? Pasobra nan ta pone, nos ta pone, nos ta den un desigualdad di poder. Anto desigualdad di poder ey semper ta bin cu, osea, e por bin cu violencia. Dus purba keep it simple. Sí, anto mi ta haña cu bo a do un pretty good job at explaining it den simple terms. Y si mi wak, por ehempel, nos sociedad, nos comunidad eigenlijk, ehempelnan di esaki por ta cu cosnan super simpel eigenlijk, manera sexual harassment, por ehempel, na lugarnan publico, cu ta algo cu ta hopi comun den nos cultura, unda cu, por ehempel, hende muhernan ta drenta un supermarket of nan ta den un club of algo, anto hende hombernan ta yega hopi cerca, ta bisa cosnan no desea. Anto den cierto ocasionnan e ta bay asina ver di, por ehempel, cu bo ta mishi cu e persona sin e persona su permiso. Esey ta un forma di djele y all the way up to cu, manera bo menciona, bo tin e boxesnan di kico ta e rolesnan cu nos assign to genders, y cada cultura tambe ta assign extra roles of dependiendo di con nos ta. Pero na den nos banda di mundo, ban pone asina, pasobra e no ta algo special di Aruba of Latinoamérica necesariamente, pero e banda aki di mundo, bo ta wak cu, por ehempel, cosnan manera cheating ta wordo gestraft di un forma diferente dependiendo di e genero eigenlijk, no? Dus si ka hende hombernan no cu e ta tolerabel of aceptabel hopi biaha, pero e ta, of ja, aceptabel no, pero tolerabel si, anto e straf cu ta bin cu nele ta minimal compara cu hende muher. Anto e no ta solamente kico ta pasa den cas, por ehempel, si esey ta end up na violencia, pero e violencia sistematico cu ta pasa cu bo ta straf un hende muher door di haci un accion cu seca, por ehempel, e otro genero bo ta tolera un tiki mas of mas, right? Yes, definitely. I mi ta kere ta importante pasobra toevallig nos ta tin na e evento un par di dia pasá, ta wak si ta pasa ora tin long weekend, it's like I forgot what day was, Wednesday, si, unda ku ku boso a presenta data, anto un di e puntonan cultural cu a kom voor tabata e punto di cu den nos cultura nos ta kere cu tipo di issuesnan asina ta cosnan cu bo ta handle personal, bo ta handle den bo famia, right, den bo own circle. Y pa e motibo ey nos no ta realisa cu tin cosnan cu ta happen sistematicamente pasobra tur hende ta sort of handling nan den nan mesun casa anto den nan mesun famia anto it's kinda like just to that. Pero. Por ta boso por splica un tiki di eigenlijk e findingsnan ey, anto maybe how that relates to our particular situation, anto we can continue on that conversation. Yes. Ok, well tin diferente factor cu a come voor den e findingsnan di e di e di e investigacion aki. Un di nan ta e lack of undocu mirando cu esaki ta ta un. Un e un research ku a wòrdu hasí den e komunidat migrante i refugiá, dus e displaced community ku ta bini di afó ta migra ta emigrá den na Aruba. Algun di nan souiso e grupo ku a nos a focus òf ku a partisipá ta ta mostly Venezuelans nan i secondly Colombians nan. Pero algun factor cu nan a menciona den e findingsnan ta cu por causa violencia, un di nan y esun mas ta e lack of documentation, regular documentation. Dus no, door di no tin un un documentacion regular riba e isla ta causa cu ban bisa no ta bay depende riba diferente ban bisa personanan, por ta dunador di trabou of tambe ban bisa partnersnan. Dus ku nan ta usa ban bisa e e e aspekto aki of e faktor aki komo un manera pa kontrolá e sobreviviente di viol e sobreviviente den e momento ei. I e manera einan bo ta wak e desbalanse di poder no. Dus dor ku abo no tin un dokumento ami ta bai kontrolá bo di e manera ei. E por ta di amenasanan, e por ta di diferente maneranan. Tambe a kom voor e parti di ta dependientemente financiero di e persona, no? Dus al no tener un, dus dor ku bo no tin un documento legal of regular riba e isla ta causa ku bo no por traha. Ban bisa den e caso ey pasobra bo no bo no ta documenta riba e isla, no? Automaticamente ta connect ku e prome factor ku bo no por yega na bo necesidadnan basico. Anto pues ta lead to actually being dependent and financially dependent riba bo pareha of riba e e e dunador di trabou y nan ta bay sowieso di algun of otro manera display nan poder di e manera di violencia. Tambe a bin a bin dilanti xenofobia. E ta algo cu nos no ta papia hopi di dje den nos comunidad y ta algo cu ainda ta presente y cu ta tabu. Esaki ta algo tambe cu nan a menciona cu nan ta pensa cu e ta un factor cu ta lead to violencia. Mane bo a menciona Carolina e e por lead ban bisa to sexual harassment, e por lead to diferente tiponan di violencia cu nos ta cu nos ta biba dia a dia, no? Of cu ta tey presente den nos comunidad. Vooral hacia e Latin women, no? Hopi biaha e Latin women ta wordo perceived den un manera sexual cual ta lead to e sexual harassment or sexual abuse enzovoorts. Tambe nos a haña e lack of information ta un di e factornan tambe cu por lead to violence. No no tin acceso ban bisa na kico ta bo rights of tambe mane no tin knowledge about kico ta bo rights of e organisacionnan cu ta support den e tipo di situacionnan aki di violencia ta causa cu mane bon bisa bo no sa unda pa bay. Dus kico ta pasa bo ta keda den bo box dus den den e circulo di violencia pasobra bo no tin acceso na bo no tin e knowledge of acceso na e diferente recursonan informativo pa sa unda pa bay. Esei ta mas o menos e factornan cu a come voor den e research. Claro, tambe bo tin ban bisa e diferente formanan di violencia tambe, kita e sfernan cu e sa pasa, anto con e sa pasa. Y tambe bo tin otro findingsnan tocante e, e ban bisa e partinan di cu nos a menciona, cu bo a menciona cu ta un di nan, cu ta e, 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 e nos ta resolve e problemanan den cas, dus den e entorno familiar ta e unico manera cu nos por. So come with a solution towards the problem. E por bin door di shame di e famia towards a survivor, pero tambe a survivor internally feeling shame, no? Di si mi bay ban bisa un fundacion contra violencia relacional, mi ta sinti shame, like por ta nan ta bay judge me, por ta. Dus tur esey nan ta come voor den e cabes di un survivor, paso den momento ey, believe me, nan no tin con procesa e situacion den momento ey y sowieso mester di algun support, pero nan unico support ta nan famia den momento ey. E ja, hopi mas cos mi por papia tocante e findings nan, believe me, mi ta biba di e research aki. Of ja, mi ta scucha con nan aki del dia a dia cu mi survivors nan, ora mi ta hasi intakes of ora mi ta be there for them, no? Yes. Y esey no punto awor menciona. Anto, por tanto, ta importante pa menciona pakico e tipo di estudio nan aki ta importante, no? Y un punto cu awor menciona cu en berdad mi ta agree cu bo, Julian, cu no ta awor papia di suficiente e parti di xenofobia ta con nos ta pone balor na hendenan dependiendo unda nos ta, anto den ki situacion nos ta y nan ta, no? Den e caso di xenofobia na Aruba, por ta wak cu hopi aspecto nan negativo eigenlijk ta wordo poni riba e grupo aki, no? E grupo di persona nan cu ta displaced eigenlijk, cu un majority di nan ta di Latinoamerica, por ehempel, y nos ta some way somehow justifica cierto behaviors nan pasobra cu nan ta den un situacion no regular legalmente, no? Y mi ta kere ta importante pa tene esey na cuenta pasobra cu bo lo pensa, "Ok, pero ami no ta den situacion ey, dus why should I care?" Pero e ta bay na con nos ta trata hende, anto na ki ora nos ta pensa cu cierto behaviors ta aceptabel of no. Algo cu mi ta haya hopi importante pa menciona y mi ta kere cu e por ta dificil pa hende yega to those terms, pasobra ta take a lot of conditioning of deconditioning eigenlijk di con nos ta pensa, ta cu ta importante pa nos semper respeta hende paso nan ta hende. Anto, kico ta pasa ta, vooral ora nos ta papia di hende muhe, e violencia sistematico ta siña nos cu bo ta respeta hende muhe solamente bou di cierto circunstancia nan, right? Circunstancia nan manera bijvoorbeeld cu e ta bon studia, cu e ta independiente, cu e no ta dependiente di un persona, sea financieramente of emocionalmente, etc. Si e ta hasi trabou nan cu nos ta considera respetabel si of no, right? Y esey ta pone cu nos ta tolera tambe e hori eigenlijk cos nan negativo of violencia te hasta cierto towards cierto grupo nan pasobra na momento cu nan ta den un situacion. Dus un ehempel, mi ta bay just traha some hypothetical story, pero bo tin por ta un hende muhe cu ta un dokter, anto na su pais el a studia, el a traha, etc. For whatever reason e mester a bay for di su pais, anto el a end up na Aruba, por ehempel. Na momento ey, esey ta unda interseccionalidad ta bin aden, e ta keda berdad un dokter, pero kinan esey eri e balor ey ta kita pasobra cu dor e ta un persona inmigrante of migrante, is that the right word? Eri bo ta e ta perde e respet ey cu bo once place. Ta hopi importante pa ta consciente cu eigenlijk e tipo di respet cu nos ta place onto people ta unrealistic y e bo ta kita un persona su humanidad eigenlijk. Anto nos tin cu wak hende pa hende, anto respeta hende pasobra nan ta hende, nan tin derecho pasobra nan ta hende. Human rights no ta human rights when you are a doctor of human rights when you are a professional of basta when you are legal or whatever. E ta human rights, period. Anto mi ta kere ta importante pa nos ta consciente na esey. So realidad di Aruba ta cu nos tin un populacion hopi grandi pa un isla chikito di comunidad aki. Dus, por tanto, Cindy, bo por splica un tiki e pakico eigenlijk e tipo di research aki ta importante, regardless si bo ta sinti cu bo por connect with this group of cu bo ta relate or not? Ok, ja, sigur. Mi tin varios cos cu mi kier menciona. Mi ta cuminsa cu un pregunta. Mi kier, ta importante pa nos por prome visibilisa e realidad. E cos aki ta pasa tur dia. Nos ta cu un grupo specifico, pero ta pasa cu tur hende. Dus e comunidad, esaki ta djis un manera pa show, pa nos no por haci algo si nos no sa. No bisa, nos mester visibilisa, pero nos mester wak kico ta happening, nos sa cu haciendo esaki, recolectando data tambe, it helps. Osea, even though nos no mester ni haci pa nos sa cu ta pasa caba. Paso nos sa cu violencia ta pasa caba. Y esey ta suficiente pa nos por cuminsa traha riba e, osea, un miho respuesta y traha riba prevencion. Pero claramente nos ta haci pa por haci mas visibel, haci mas concreto cu historianan realnan y documenta. Esaki ta un situacion cu manera bisa, nos ta, osea, como Aruba, mi ta wak, desde cu mi a yega, mi ta wak un crecimento a nivel di respuesta ante e tema aki, pasobra cu ta hopi tabu. Y nan ta no, na cas, na cas, dus mi no ta, pero awor cu mi ta wak e comunidad mes y e organisacionnan local y internacional purbando di haci mas, no? Di yega na un respuesta mas efectivo, traha efectivamente riba prevencion, pa ta totalmente, osea, no mester bay paralelo, bo no por keda na un, pa no bo ta keda. Y awor nos ta cana coho di esaki. Entonces nos mester tin algo, e ta integral. Mi kier add un rato riba loke bo ta bisando, manera di ehempel, na manera di hende muhe, hasta e bestimento di paña, dus depende ki mi tin bisti, tambe e respet ey ta bin of no. Anto mi ta agree totalmente loke bo ta bisa cu nos mester tin dus e respet ante e ser humano independientemente di con e ta bisti, di unda el a bin, di kico ta trahando y kico no ta trahando. Anto mi ta kere esey ta parte di eigenlijk berdad e enseñansa no aprendizahe cu nos ta tin based, ja, culturalmente tambe den kico nos ta pensa cu, oh, osea, pasobra cu e ta bisti asina e ora esey mag ta tin. Antes den cierto pais, anto eigenlijk e ta pasa ainda, pero pa mi antes ta mas comun, pa mi den e honor crimes cu e hende homber ta por door di e ta door cu ta manera un, osea, e ta bay pa su honor, pa defensa di su honor, e ta otro por a mata, maar bisa e su casa of un hende muhe cu a disrespect e honor ey, y e unico castigo of, ban bisa, castigo cu ta tin ta cu e ta djis wordo, ok, mester sali for e comunidad ey y biba na otro comunidad. That's it. Pasobra cu e ta wordo mira cu it's okay, pero si bo bira e otro banda e no ta asina. Y asina aki nos ta wak awendia, por ehempel, ora tin e blaming di, nan ta yama victim blaming, mane, oh, paso e tawata bisti asina aki. Paso e tawata bisti asina aki, pesey e cos a pasa cune. Anto einan bo ta wak cu e no ta e ta un poco, bo sa, mi semper ta usa un ehempel, mi kier Julie sa kico mi ta bay bisa caba. Pasobra cu e ta impactante to desde dia ey m'a keda cune, anto mi ta share cu boso. Mi tata un dia having a conversation with my mom on the phone. Mi tata biba fo, e ta gusta wak noticia na rond, anto ta bisa mi, "Bo sa, m'a wak noticia, m'a wak nan a viola mucha muhe." Anto mi bisa, "Oh, sa," mi ta papia cu mi mama. Ta bisa, "Si, pero mi no ta comprende di con e ta canando anochi laat, asina aki bisti, la la." Anto, ok, mi ta, I love my mom, pero osea, mi ta sa cu e ta parte di loke e ta scucha rond y loke hende nan ta bisa. So, ami tambe, "Ok, mama, ok, let me get this straight. So you're telling me cu, por ehempel, si mi tin un ruman homber, he's super cute, hopi nice person. E ta mi ruman chikito, anto mi a bisa, ok, so si mi ruman homber ta walking down the streets, osea, in the middle of the night, ma por bastante cu mas erg, mi bisa, madruga, mi ruman ta walking, anto bra, e topa cu un hende muhe sunu riba caya, ma pa por another level, no? E topa, e tin full e derecho di viol'e. Paso ki mishi e cana." Jesus, mi mama a hera. Si por come mi bibo di telefon, e lo come mi bibo di telefon. Pero el a bisa, mi mama ta español, "¿Cómo se te ocurre?" Bo por imagina caba, mi mama, "Yo eduqué a mi hijo mejor." Anto mi ta, "Ah, mama, e ora esaki ta about educacion." Y desde e dia mi mama nunca a bisa mi algo asina mas, pero e ta un momento di aprendizahe pa nos dos, pasobra cu e vision, no? Loke m'a siña, anto loke mi ta keda ripiti. So e momentonan aki pesey nos ta papia hopi di prevention, anto prevention ta liga na educacion, pasobra cu nos mester reeduca, nos mester desconstrui y construi di nobo, pasobra cu nos a normalisa hopi cosnan den nos comunidad, cu nos ta manera, ai, pero asina ta, pero ora nos bay deep, anto door cu m'a link na algo so personal, and I'm sorry, mama, pero e ta un manera pa por wak un realidad, cu hopi hende ey fonan ta biba. So mi djis kier a add esey na loke bo ta bisando. Yes, y mi ta haña esey un perfect example, right? Y e ta dificil pasobra manera bo menciona, probably locual cu bo mama a bisa e momento ey, e no ta ni, probably she didn't give it much thought how she said it, e ta algo cu awor a normalisa, pero y nan ta unda cu nos ta wak con sistematicamente bo por oppress un grupo of bo por te hasta causa violencia eigenlijk na un grupo, no? Y esaki ta unda cu p'esey e tipo di topiconan aki ta importante, pasobra e ta bay hopi mas leu cu bo sa ban bisa nos ta educa otro pa no dal otro, por ehempel, right? E ta bay asina mas leu, pero e ta con bo ta trece noticianan dilanti. Tin un huge movement internacionalmente, mi no sa con localmente esaki ta bayendo, pero unda cu ta pidiendo eigenlijk pa news pagesnan, articlesnan, reconsidera eigenlijk con nan ta trece informacion dilanti. Ta consciente di headlinesnan. Anto esey ta bay bek na locual cu bo ta menciona. Si un headline ta cuminsa, "Mucha muhe yong canando rond den oscuridad." Sunu. Sunu, aha, ban bisa sunu, pasobra hera e no ta sunu, pero nos ta bay bisa casi sunu of algo asina. Ta wordo viola, yeah, that's it. Bo ta poniendo hopi responsabilidad riba un persona, e persona cu no a comete e acto. Anto mi ta wak esey cu den guidelinesnan di journalistiek ta poniendo hopi mas atencion riba ta consciente riba esey. Anto haci ori e informacion of bo headline action first. Dus persona a viola mucha muhe. Anto si bo kier add to it cu ta anochi laat, anto ta un area cu bo sa ta considera no safe of whatever, anto y nan atrobe nuances nan ta bin into place, pero headlines nan ta locual cu ta keda cu hende. Anto ta hopi importante pa bo focus riba action first y no riba victim first, pasobra eri bo tin e tendencia pasobra e ta con nos brains a siña papia y a siña racionalisa. Esei nos cerebro ta haci. E ta natural. Once cu nos siña cu een plus een ta twee, e ta hopi dificil pa bo bay bisa bo brain, no, e ta tres. Anto e ta bay tuma e ori un tiki momento, vooral den cosnan cu ta asina subjetivo eigenlijk, pa bo bay siña'le bek di nobo cu no, cuminsa bek. Anto esei ta unda cu sistematicamente tin cosnan cu nos mester ta consciente di dje. Dus, manera bo a menciona riba bo estudio, e cosnan cu e data cu a worde treci dilanti ta pasa tur caminda, e ta pasa tur dia den e comunidad migrante y e comunidad regular tambe. E ta na ki momento bo ta tolera of acepta cierto cosnan, right? Just it so happens to be si cu mas hende ta participa eigenlijk riba e sistema aki na momento cu un persona su perceived value ta menos, por ehempel den e caso di personanan migrante, right? Y e ta con nos ta papia tambe, e ta con nos ta refer na hendenan, e ta na ki momento bo sa bo ta bisa, "Ah no, ya, pero e mes a busca p'e," of "Ya, pero ta e kier su papelnan toch, en teoria e tin cu wara of e tin cu wanta of e tin cu bo sa tolera cierto cos." Anto mi ta kere cu nos mes ta bewust na e realidad cu even si nos no ta participa directamente na e accionnan aki door di exploita un persona of door di abusa di un persona fisicamente, emocionalmente, etc., door di simplemente sigui carry e message aki sistematicamente, nos ta bezig ta agrega na e violencia aki y cu esaki ta translate na e violencia di personanan regular tambe, pasobra na momento cu bo ta kies cu bo ta devalue un grupo di hende muhe, e ta hopi mas facil pa bo stap over y devalue e hende muhe bani bo tambe y e ta conta pa hende muhenan tambe. I just wanna say that pasobra mi ta haña hopi importante pa say that. Anto tin ora hende ta maneha rabia un tiki, pero hende muhenan tambe ta capable di express gender based violence towards otro hende muhe. Na momento cu bo ta trata un otro hende muhe menos pasobra cu e ta un hende muhe, anto whatever attitudes nan cu bo a assign to that, you are participating in that too. Tin ora hende ta pensa cu ah, pasobra mi ta parti di un grupo, ami no por haci algo contra e grupo ey. Esey no ta berdad. We sometimes also participate in that, anto ta importante pa nos ta consciente di esey. It's a learning process though. So mi ke encourage tur hende pa ta bewust y it's gonna take time, right? Pa bo deconstruct. Exacto. No, no. A lot of ideas and stuff, but it's fine. It is true, it is true. I dat atrobe, no? Door di si nos wak e ku bo a bisa independientemente esaki no ta un blaming di hacia hende homber of hacia hende muher, pero e ta based on riba kon a nos a wordo, kiko nos a wordo siña, kon nos a wordo kria, kon nos a wordo socialisa, bo sa, desde un sociedad patriarcal. Ku ta ku ta e e vision ta, bo sa, e mester mantene su status quo, no? Su status quo, so e hende muhernan ta percibí, dus e no ta ku au pa malo mi ta hacié, pero pero e ta pasobra ku mi mester mantené. Dus mi ta bai mantené e hende muher abou pasobra tòg einan ta unda eigenlijk nos ta supose ta, pasobra esei ta e vision, no? E ta interiorisá, no ta ku ami ta pensa, ah mi ta bai mantené abou, pero e ta djis, e ta forma kon nos a wòrdu kria. P'esei mi bia bo tabata den e kriansa hacia unda nos ta dirigí sierto ròlnan, mi bisa doméstiko, ròlnan di kas. Sa ku e hende muhernan ta wòrdu pone, oke abo ta esaki, abo ta wòrdu kita for skol, anto bo ruman hòmber si por bai skol pasobra ku e hende hòmber ta esun ku tin ku no ta ku e mayor por ta no ta stima su yu, pero ta djis esei ta e idea ku e ta kere asina ki eigenlijk supos di ta. Dus e ora e ta nos ta djis manteniendo e idea ei. Anto den e mantenshon ei p'esei tin sierto nos ta e sierto kon ami ta bai kria mi yu hòmber ta diferente kon mi ta kria mi yu muhé. Anto e ora esei kasi ku mi ta hibando e na e mesun bo sa na e mesun resultado. Mi ta bolbe ripití e circle, mi ta bolbe ripití e circle pasobra esei ta e circle ku mi konosé. Pues pa mi mama tambe esei tabata un e ta e ta manera bo sa mi oh wait mi tin ku mi a wòrdu kria asina pero mi tin ku let go pasobra mi ta wak ku Eigenlijk, wak unda mi ta awo, wak unda mi yunan ta awo, dus e genera e a nivel generacional bo ta wak ku nos ta nos ta nos ta nos ta bayendo bon kaminda si, mi ta wak si. I si mi bai wak kompará añasnan atras anto mi ta bisa oke danki na tur e esfuersonan ku kada un di e personanan e a hasi den e pasado, bo sa, ku ku ta aportá nan granito pa nos por ta kinan anto nos tin ku sigui ku e e legacy ei pa purba yega na ku Eventualmente, nos tin un mundu mas ekitativo, mas igualitario, mas respectful, mas empátiko, pasobra al esei ta e goal. Ku nos ta wak otro komo seres humanos ku por respetá otro, ku ta empátiko ku otro, ku ta ku ta wak e diferensiasnan entre e pasobra nos ta diverse, anto nos mester por rekonosé e diversidat ei i por respondé adekuadamente na e diversidat ei. Ke men tur esaki ta eigenlijk de ultimate goal, sorry. Pasobra no no ku Ah, pa nos tur ta igual, nan ta ta, no, pero e igual, igualitario, e ta igualdad ei ta ta based on respect, on on empathy, on caring, bo sa, y no something bad, manera hopi biaha hendenan ta pensa, no? Juist. Julian, mi no sa si por ta di bo social work perspective pasobra bia pasá nos ta papia di esei, ku bo ta ègt den un un very. Mi ta yama e special point of view, unda cu bo ta capable pa pa wak e persona, wak su situacion, pero also wak, bo sa, on a on a bigger scale, on a society scale eigenlijk. Ora cu cu bo ta wak e tipo di cosnan aki, ki tipo di impacto eigenlijk esey tin riba nos community? Pasobra I know it's hard sometimes pa pa comprende algo unless bo por put it into terms cu ta relate to to you and you sometimes means your own community no dus mi no sa Julian si bo por duna nos un tiki insight riba e impacto eigenlijk di e accionnan aki regardless si e ta to migrant women por ehempel of gewoon hende muher den nos comunidad ki impacto esaki tin riba nos society as a whole. Dus well den loke ami ta ta biba of mi ta scucha di mi survivorsnan ya ora nos ta papia di Di nos comunidad mi tambe ta pone mi mes den e comunidad ey paso partially mi ta come from a Latin family, mi ta come from a Venezuelan family so mi ta actually relate hopi cu nan pero sowiso mi ta mi tambe ban bisa ta parti di e comunidad cu ta tin biaha ta perpetuate den e sentido cu manera bo sa e comunidad cu tin algun perception regarding this type of community. Pero ora nos ta papia ki impacto e tin riba sociedad, mirando cu nos tin ban bisa e tipo di researchnan cu ban bisa cu nos a haci manera esaki, mi ta haña cu haciendo e tipo di cosnan aki nos por di algun of otro manera tin un impacto den e society. Pues hopi biaha nos, dus den sociedad mes, nos no ta tende e tipo di conan aki. Dus ban bisa pasobra no tin data, p'esey nos no ta mane dun'e importancia. Of paso nos no ta tendel of nos no ta wak e dia dia. Pero laga mane un example y si mi mag di bisa tambe mane den un luna di mart mi a haña ocho survivors cual ta hopi den un luna. Anto bo por imagina un luna. Yen scuchando tur e situacionnan aki y no ta casonan gewoon mane mane un caso di di proteccion mane nos ta yama nan normal, e ta nan ta casonan erg. Anto mi ta sinti cu di algun of otro manera si e nan por aporta nan granito den ban bisa un research di manera anonim anto cu nos por presenta esaki ban bisa den comunidad of den sociedad, mi ta sinti cu esaki di algun of otro manera lo por tin un impacto den e sociedad pasobra nan ta facts. Mane si bo bisa un quote, mane mi ta kere bo a presencia e quote, e ultimo quote den e presentatie djaranson, ta ta hopi impactful. Di un persona cu ta ta compartiendo con e con accessing to information a yud'el salba bida di un hende cu ta ta bati te casi morto bo por bisa. Dus einan bo por wak manera e diferencia cu e ta haci. Cada granito di arena cu nos ta aporta ban bisa den e tipo di di maneranan aki, ban bisa si ta research of si nos ta bay riba caya anto bay parti flyers of ban bisa e maneranan aki hasta awoki papiando tocante e tema via radio ta un manera cu nos por reach to the community y kisas yega na un cambio den sociedad. Cu e cambio ta bay bien awo awo awo? No. Pero little by little nos ta bay yega na un na un cambio sigur cu si. Ho mi ta kere pa nos yega na igualdad ta bay ta bay ta hopi years si mi no ta hera segun nos GBV expert. Pero cada granito di arena ta aporta na e cambio den sociedad. Sociedad ta algo cu a wordo di hopi aña atras, mane Cynthia ta bisa, el el patriarcado tin hopi efecto riba e sociedad aki, riba e pa e perception di con hende muhe tin cu wordo perceive, con hende homber tin cu wordo perceived. Y mi ta wak tur esakinan, tur loke tur loke boso a caba di menciona, mi ta tende di mi survivorsnan. Juist. Dus e ta algo cu ta biba den e. Y bo a menciona algo hopi importante, no? Y Cynthia tambe a mencion'el, cu ta visibilidad. Y e ta bay riba asina hopi diferente topiconan. Y pero ta djis pa nos ta bewust di djele cu nos ta biba den un un mundo cu ta bay hopi on the go, right? Anto zekerment tambe cu nos a bira hopi demanding about a lot of stuff, incluyendo tambe unda nos bay hinca nos energia pa haci accion. Pa tuma accion eigenlijk contra of pa algo, right? Anto e idee ta ta hopi importante. Y un ehempel, mi ultimo live episode tabata riba e parti ambiental, anto nos ta papia riba diferente cosnan y mi ta kere cu we don't think about it, anto den bo ta bira bewust cu tin un manera pa gather data, anto all of a sudden e ta haña un peso, e ta e ta bira algo cu bo ta mas consciente di djele y bo ta bay dunele mas balor tambe, right? Y mesun cos ta pa esaki, pasobra nos tur por bisa nos sa cu esaki ta pasando, anto nos sa cu esaki ta un problematica, pero na momento cu e ta worde poni riba papel e ta bira visibel, e ta bira hopi mas dificil pa bo ignora, pero tambe e ta duna hendenan cu Tabata on the fence, hendenan ku por ta ta sinti manera konchale e koki ta sinti un tiki fastioso eigenlijk, pero nan wòrdu kondishoná, esaki ta normalisá, duna nan tambe un e forsa, e push ku nan mester por ta pa pasa over di e fence ei, over di e threshold ei i bisa no bo sa eigenlijk e kos aki òf e situashon aki no por, e ta fastioso, bo ta bo ta sinti mas sigur tambe pa tuma un akshon, sea ta yuda un hende. Mas ami tambe ta. Ta scucha storianan ora cu, por ehempel, nos ta papia di reach out na ayudo, ayudo di diferente forma. Soiso si bo ta bay un fundacion cu ta traha cu e grupo aki, nan ta hopi mas sensibel, nan ta comprende, nan sa all the right questions. Pero na momento cu bo ta bay pafo di esey, esey kier men cu por ta bo ta busca ayudo di salud of ayudo den husticia, right? Mi ta haña hopi dificil tin ora. Pa pone bo mes di un pasa out of out of who you are anto por ta bo core values nan un rato anto djis comprende cu tin issues nan cu ta un tiki mas grandi cu por ta e persona ey ta systematic right tin ora hende ta bisa ya pero mi ta bay un polis anto no ta ni scucha mi of e no ta ni comprende of mi a bay seki e doctor mi a puru explique anto e no ta tuma mi na serio anto of course bo mester responsabilisa e un persona ey. Pero ta konsiente tambe ku e persona ei ta djis funshonando den un sistema. Anto e tipo di researchnan aki, estudionan aki, ta duna nos e forsa pa bisa, hey, awe mi no a bin pa bisa abo ku abo a hasi algu fout, pero sistematikamente nos ta wak ku un problema, nos ta wak ku un issue, i kiko bo mester pa mi yuda bo? Where are you at? You know, where am I, where am I meeting you at pa nos por drecha some part of it. I esei ta tuma hopi trabou. I tiponan di estudio riba violencia di genero of data ta wòrdu gathered na Aruba full aña rònt di diferente fundashonnan ku ta hasi, bo sa, ta keep nan data, ta hasi, no ku nesesariamente nan ta hasi estudionan, pero dor di gewoon atende hendenan ta keep data. Anto e no ta algu ku nos por ignorá zomaar. Ta djis ku awor aki nos a haña un bista nobo riba un grupo mas spesífiko ku nos mester por ta konsiente riba djele. Pasobra na final di dia, manera ku bisa Julian, nos ta papia di un grupo, den e kaso aki ku ta migrante. Vulnerabel. Vulnerabel. Ta un di gruponan vulnerabel den nos komunidat. Juist. Pero nan ta representá un grupo mas grandi. Pasobra na final di dia, manera bo menshoná, mayoria di nos, mi tambe, ta bin di mayornan migrante, di dos gruponan ku tin ta face nan own challenges di manera xenofobia, right? Mi mama ta latina, mi tata hulandes, dus bo tin all these pressures ku ta come to these both groups, anto views ku ta come to these both groups, sometimes positive, sometimes negative, right? Anto tur esei ku bo mes ta konsiente ku aunke ami no ta den e situashon di e grupo vulnerabel aki direktamente, kon nos ta wak i perceive nan ta afekta mi sí. I ta afekta hopi mas di nos ku nos ta pensa na Aruba, right? Totalmente. I na mundo. Pasobra nos ta bibando den un mundo asina globalized ku ta asina difícil mi ta haña pa por ba stick to a bubble. Mayoria di nos ta biaha, nos ta bai studia afó. Na momento ku bo ta out of your own bubble i bo ta somewhere else, bo ta bira that vulnerable group. Anto si bo no ta konsiente about ki impact esei tin den bo mesun kas, bo no por ta konsiente di kiko abo ta bai face na momento ku abo ta sali for di bo bubble. Pasobra newsflash, na momento ku bo ta bai un Hulanda studia, por ehèmpel, un Merka studia, bo tambe ta bira parti di e migrant group, regardless si bo ta den un regular status, bo ta bira un minority un momento ei. Perceptions change, so we have to be aware of it den nos mesun kas pa nos por komprondé tambe na momento ku nos ta bai eifonan kiko ta challengesnan ku nos por face. Anto of course tin added stuff manera kon nos ta perceive sierto hendenan. Den e kaso aki Latina women, right, over sexualized por ehèmpel, bo ta nan ta wòrdu mira hopi biaha manera angry anto of irrational of hysteric, whatever word bo ke usa, right. Ku ta pone ori tambe ku nos ta pensa ku ta akseptabel pa take certain actions back, right? Exactly. No, e ta completely true. Esei ta parti di e momento ku nos ta den un posishon di privilegio, bo sa. So e ora e privilegio ei ta pone bo den un posishon, bo bisa, mas ariba si bo por pone den. Sí. Anto era einan bo ta wak manera ora bo pèrdè e privilegio ei, ora bo no ta den e posishon ei, bo ta wak e ora di bèrdat kon e ta. Dus esa i esaki bo a splik'é hopi hopi nicely pa por ta hopi visual tambe den e no ta algo ku bo ta stuck einan no. Nope. Any moment e ta change. So nos mester ta hopi aware ku no matter unda ku mi ta, mi semper bo sa nos ta bay mantene e respect ey pasobra ku e poder ey no ke men ku e ora ami tin control riba bo y mi por eherce violencia riba bo. Dus por usa violencia como un instrumento pa mi mantene mi poder. No, ta bay tin momentonan, osea hasta den un conversation tin hendenan ku tin un posicion bo bisa den momento ey nan e pone osea un ariba un abao as in den momento ku esun ku ta dando informacion ku conoce di e tema ta bay ta kinan y esun ku no y despues nos ta bolbe switch y despues nos ta bolbe switch anto e ta por ta nos ta bay ta igual anto Ta dependiendo di, osea esei ta parti life. Korekto. Pero ku ora mi ta mantené estático, mi ta bisa no, mi ta, ami mester aki riba i abo mester bou i mi ta bai make sure pa mi mantené bo ei bou. Anto kon mi ta hasié? Dor di usa violencia, einan nos tin un problema. Korekto. Anto mi kier a add on un tiki riba bo ta ta menshonando awor di, mi bisa e parti médiko òf òf polisial, anto nan ta krusial. Osea e e ámbitonan ei ta un di e proménan unda ku nan por identify survivorsnan. Dus un respons efectivo ta ta rekerí un respuesta dus integral. Bo mester tin, dus esei ta parti di e trainingnan tambe ku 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 ta importante. Dus bo mester tin legislation, policies, bo mester tin pa bo por sa oke kua ta mi protocol, kon mi ta bai respondé. No ta solamente e Fundashon kontra Violencia Relacional òf, no, nan tin un ròl importante, pero nan no tin e úniko ròl. Nos mester tin kuerpo polisial, nos mester tin nos tin e parti legal, nos mester tin e parti médiko, tur hende mester ta on the same page. Nan mester desde nan area, pero on the same page pa ku understand kiko ki ta hopi mas. Bo ta menciona e violencia sistematica, e violencia mas e ta e ta un violencia asina structura ku no ta nos ta no loke e hopi bia nos ta mira ta ku nos ta wak e tip of the iceberg. Nos ta wak solamente ok nos ta wak e evento ku a pasa awo komo un evento esporadico suso. Violencia ta e violencia aki ta hopi mas, osea bo tur loke bo no ta wak, anto ora einan ta unda ku p'esei nos mester den e trainingsnan ku ta wòrdu brindá na na e organisashonnan, na e service providersnan, bo tin ku hinka e parti sensibilisashon aden. Bo tin ku kuminsá na sensibilisá nan ante e tema pa bo por yega na ok bring awareness, na final konsientisá anto nan por respondé adekuadamente. Pasobra independientemente ku nan ta hendenan profeshonal, ku nan sa nan trabou, nan ta seres humanos tambe, ku a wòrdu kriá, a wòrdu sosialisá den e sosiedat patriarkal aki. Dus, independientemente kon por mas profeshonal ku bo por ta, e por sali. So bo mester purba di minimisá, bo sa manera redusí e riesgonan ku esei ta bai pasa. Dus bo tin ku trese bo tin ku bai den bo own journey di kiko ta e konan ku mi a learn i konan ku mi tin ku unlearn. Anto e ora esei ta bai yuda pa bo por brinda un respuesta mas adekuá ya desde e profesional ku bo ta. Dus esaki ta konan ku mi ta keda manda hasi énfasis riba dje ku ora nos ta dunando trainingsnan òf create safe spaces pa e persona e service providersnan ei tambe. Pa nan por go through nan own journey. Pasobra esaki no ta djis ma yega kinan laga mi mustra bo kon pa traha ku Excel. Anto la mi bai anto bo ta e ta ku ta algo apart di mi no esaki ta mishi ku bo. Dus e ta e ta yes I mi so ta e ta kere e ta important. I mi ta kere tambe e ta parti receptividad nos tin ku tene kuenta ku esei tambe dus kon receptive e persona ta of willing di acepta e informacion ku e ta dunando paso i ta berdad i ta algo ku eigenlijk dor ku bo a learn something tin biaha ta receptivo ta dificil ta challenging e ta un challenge pero si bo tuma e prome step ey di ok mi ta bay e training mi ta bay wak kiko it's about mane bo sa ya eynan bo ta tumando e prome stap di bo journey pa ta un tiki mas receptive pa por mane unlearn loke bo a learn y Esei ta algu hopi importante ban bisa den e área aki. I pa agregá loke Cynthia ta bisa, ta bera e ta algu integral. Tur tin ku traha huntu. Pero kiko ta pasa tin biaha i mi ta kere ta un algu kultural òf mi ta kere a nivel di Aruba ta ku no, ami ta traha, ami ta traha den e parti aki, mi no ta involve mi mes den e otro partinan òf no, e ta mi kaso, no, mi kaso dus semper nos ta bai keda e ora i e survivor ta bai kai den un grey area ku hopi biaha sa pasa. Si nos, anto esaki ta algo ku nos tin ku traha riba dje, dus e parti integral, dus ta ta traha huntu. I algo ku mi kier a agregá riba loke bo bisa, Carolina, prior, ku ta ta tokante e parti médiko i e parti di di ban bisa justice, en kuanto ban bisa e persona ta wòrdu victimized. Dus dor di e persona, dus dor di no tin e informashon nan no sa e ora di kon pa mane deal ku e tipo di kasonan aki. Pero si ban bisa den a nivel, esaki ta bai mas a nivel mane legislativo, no? Ora nos ta papia ban bisa di di e e manehonan ku ta pasa ban bisa den organisashonnan, ban bisa den parti hudisial òf e parti médiko, e ta bai mas a nivel legislativo i leinan ban bisa kiko ta pasa ora ban bisa e tipo di kona e tipo di kasonan ki ta bin aden. I esei ta pa i esei ta hopi importante p'esei mester train hende i e service providersnan riba e tema aki pa ta mas sensitive towards i mas empathetic towards survivors. No ta djis un persona ku a bin ai mi tin doló bariga. No, e ta un persona ku a kabi wòrdu batí, violentá i bo no sa kuantu aña e persona aki ta ban bisa den e siklo di violensia. Anto algu ku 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 ta hopi importante tambe pa menshoná ta e parti di accountability, no. Hopi biaha survivorsnan ta yega pa bisa por ta pa bai hasi un medical report na hospital. Dikon di ban bisa den e kaso di un persona migrante ku no tin un medical insurance, dikon e persona responsabel ku ta ban bisa e perpetrator no ta esun ku ta mester paga ban bisa e medical report aki òf ban bisa e bishita na dòkter aki? Pasobra kiko ta pasa once bo bai dòkter bo ta krea un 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 debt, ban bisa si bo no tin medical insurance. Dus dikon e persona ku a wòrdu violentá ta esun ku tin ku bai cover pa ban bisa e parti médiko, e parti ban bisa whatever hudisial si e mester un abogado, mane dikon e tin ku kai riba e survivor. Anto mi ta kere nan ta bai e parti di accountability, mane ken who nos no ke ok you are the one to blame pero si tin un perpetrator ku a ehersé violensia i ku a choose violence riba e persona aki. Anto mi ta kere esei tambe ta un algo hopi sensitive tambe mi ta kere pa menshoná den e komunidat, pero e ta algo ku tin ku wòrdu menshoná pa hende ta aware di kiko ta pasa i ken ta accountable for what. Dus p'esei legislations, laws, tur e koni tin ku wòrdu mane di algun òf otro manera adaptá pa asina nos por tin un mihó Effective procedure when handling cases of gender-based violence. I esei ta bai bek na importansia di data, right? Na importansia di leg vast kosnan. Pasobra tin asina hopi kosnan ku mester atenshon. Mi por papia di un very, my own point of view, mi tambe ta traha den beleid. Tin hopi kos ku ta hopi importante. I tin ora, obviously, tin kosnan ku ta mas importante ku otro, pero mi semper ta bisa tur kos ta importante. Pero ta hopi difícil tin ora pa por duna algo forsa si no tin kosnan pa back it up. I si tin kosnan ku ta djis wòrdu papia mondeling, bo sa, ta djis mi ta bisa bo, mi ta konta bo i bo ta skucha e hopi biaha, dus bo sa ku e ta un doló serka hopi hende òf e ta un issue serka hopi hende, pero e no ta pone niun kaminda riba papel. E ta difísil pa bo bai tuma un akshon di mara un lei, por ehèmpel, na un akshon, right? Dus p'esei tambe e tipo di estudionan ta hopi importante pasobra e ta duna personanan eifó, pasobra esei tambe mi kier bisa, tin hopi hende eifó ta doing really good work. I mi ta haña hopi importante pa recognize esei den asina hopi área. Mi ta den e bubble social, mi ta bisa, unda ku mi ta involved ku diferente fundashonnan i mi konosé asina hopi hende doing really awesome work. I mi ta bisa hopi hende pasobra nan no ta un grupito manera chikito, bo sa ku mi por konta nan den mi mannan. It's a big group of people. Pero, manera bo ta menshoná, e tin ora nos ta falta papia ku otro i tin ora nos ta falta e generally pone nos energianan riba pone kos riba papel i hasiel bespreekbaar i hasiel un punto ku bo no por deny mas. Dus kiko nos ta wak tin ora ta ku, por ehèmpel, e ta pasa dor ku organisashonnan internashonal ta pone atenshon. Den boso kaso, e estudio aki, ora ku mi a bai wak e presentashon, Merka tabata involved. Anto mi a haña asina nice pasobra ku na final di dia, indirectly e ta impact nan tambe. Anto ku nan por a recognize ku, hey, hallo, e koki mester atenshon, nos ta bai hinka fondonan den hasi esaki un, accessible, aha. I leg vast pasobra ku zekerment ku posibelmente mester tin tene kuenta ku akshonnan tambe e ora. Deri hende ta sinti un tiki fastioso, right? Pasobra ku, hold on, komo ke men bo sa afó a pone importansia na esaki, hende ta pena ku un tiki, it's scary. Pero e tin ku pasa i si si nos mes no por karg'é dor ku no tin plaka òf no tin rekursonan humano, finansiero, whatever, di konosementu, nos mes ta oké si tambe i i i take that help when we can get it. Pasobra na final di dia ta na benefisio di nos tur. Pero it's it's people wanna make change, pero it's important pa nos para keto na, ok, si nos kier algo sustainable, duradero, cu hende por carga, zekermente tin ora haci e trabou cu ta un tiki fastioso, pasobra gathering research of data no tur ora ta facil, juist. Tin hende ta haña leuk, ta haña leuk, tin sigur sente tambe ta haña hopi interesante, pero e ta tuma tempo, e ta tuma trabou. I no tur ora nos tin tempo i hende pa hasi e trabou, pero e ta nesesario duri para keto na esei pa asina bo por tin algu mas sostenibel i duradero. Totalmente. Sigur ku si. Pero yes, I mean, mi ta pensa wak e ora, anto nos tin ku kuminsá wrap up dus mi no sa si tin anything di e data mes, Cynthia of Julian, ku boso kier definitely mention kosnan ku a por ta stand out. Prome ku nos go over to closing. Mi ta kere, mi ta hasi algun énfasis, ya Juliana a menshoná e parti manera promé di e findings, anto ora parti di loke a wòrdu hasí tambe ta brinda sierto rekomendashonnan, no, na na final, anto ora e rekomendashonnan ta ta dirigí na na e estado i tambe na e organisashonnan internashonal i lokal. Entonces kiko ta loke por wòrdu hasí? Anto ora of course bo sa atrobe ta menshoná e. E parti rekomendashon ta e tin tin legislashonnan bo sa in place ku ta ku ta sensibel na manera human rights na desde un gender perspective pasobra esei ta e konan tambe no ku nos ta pensa nos ta respondiendo adekuadamente pero eigenlijk nos mester tene na kuenta ku tin sierto konan ku nos mester wak e diferensianan pa nos por e diferensia no komo algo malo pero komo kon pa responde miho ante e diversidat ei. Otro konan ku a wòrdu menshoná ta, por ehèmpel, ya, e Na otro paisnan, anto eigenlijk esaki tambe ta hinká manera den tratado, manera nos por haku esun di Istanbul ku Aruba awor aki ta bezig ta e ta bisa ku osea tin sierto forma na unda ku bo por liga e e un permiso pa mester un estadia na un pais dor di ta sobreviviente di nan di violencia. Of course mester ta bon regulá, bon hinká den otro, pero pasobra ku nos sa ku e e documentation ei ta bai hasi bo mas vulnerabel i por pone bo den mas violencia pa hopi mas tempo, tin paisnan ku nan tene hinká den kaba ku ta kona ku bo mester consider. Na Aruba of course e ta un tema sensitive i mi ta bis'é atrobe e e ta sensitive pa bo bai liga un den otro pero mi ta kere ku e ta importante pa tene na kuenta pa wak kon e ora sibi lo por hinkiele. Partinan tambe ta manera e implementacion di manera e aanwijzing di e di e procurador. E ta algo hopi ora cu ora cu mi a pasa dor di dje mi ta mira wow e ta e ta responde na hopi cosnan. Pero lamentablemente por ta ainda e no ta fully in place ke menti mi a por ta wak ok con nan ta wordo haci pero e implementacion di dje ta unda eynan nos ta keda un tiki. Dus esaki ta ta un extra push manera. Bo sa, mester bin trainingsnan pa esei. Dus mi kier a djis, mi kier menshoná esaki pasobra mi ta bisa, mi no por bisa ku no tin nada na Aruba. No, tin kosnan i tin kosnan ku ta poniendo hopi bon. Mester ta djis manera pa, bo sa, pa nos bai bèk na dje. I komo internashonal bo sa create safe spaces, a invitá e komunidat pa, pa bo sa, pa nos, nos lo traha riba esei tambe pa informá e komunidat kiko pa hasi den kasonan di, di ku bo konosé un persona ku ta pasando den violensia pa nos no revictimisá nan, pa nos no pone nan den un. Hol mas grandi sino mas bien pur pa bringa support te na unda ku nos por no. Esei mi ta kere ta konan importante tambe ku a sali den e pa e organisashonnan tambe pa e komunidat en general. Yes, mi ta haña esei hopi importante inderdaad, ma mi tin ku bisa ku mi a gusta e presentashon, e ta ta danki pa e invitashon. Pero mi a haña ele hopi bon hinka den otro, e ta ta duidelijk pa mi komprondé pakiko ta importante, pero tambe parti di rekomendashonnan pasobra e ta E ta bai back na accountability no. E no ta cu ah mi haya data mi no sa ki pas cu nele pero hey bo sa here are some ideas anto you know what to do with this data anto what this data means to you. So thank you for for doing that that really good work y obviously mi ta contento cu tin organisacionnan cu ta allow this work to happen allow mi kiamen den sentido cu tempo y recursonan ta worde poni den e tipo di researchnan aki. Juliana mi no sa si bo ke leave us with anything. Wèl, masha danki pa e invitashon, Carolina. Di bèrdat e ta un oportunidat pa nos por brinda informashon tambe na e komunidat di e manera mas effective. I mi ta kere ta un bunita trabou loke bo ta hasi tambe ku bo ta duna oportunidat na hende pa por trese e social issuesnan aki dilanti. Mi kier a invitá ban bisa organisashonnan, gruponan òf. Hendenan ku lo deseá di di tuma kontakto ku nos pa anything, any trainings, informashon òf whatever related to gender based violence i otro tipo di di informashon ku nan lo deseá, nan por semper reach out to nos. Nos ta keda na Oranjestad, banda di Wendy's na Boulevard. Dus por pasa anytime i si ta deseá di any trainings related to gender based violence por tuma kontakto semper either ku Cynthia òf ku mi òf por bin tambe na nos office di HIAS Aruba pa asina por opta pa kisas un training. Masha danki di berdad y mi ta kere that's it for me. Thank you so much. Un bia mas danki pa e bunito trabou ku bos a hasi. Mi ta kere tambe ta interesante pa hendenan skucha eigenlijk e tipo di trabounan ku ta wòrdu hasi na Aruba tin ora nos no sa mes di kosnan ku ta wòrdu hasi. So hopefully we learned something new today. Yes, mi ta kere ku esei ta un really nice invitation. Si bo ta interesa reach out. Mi mes tambe ke reach out. Pero si, mi ta kere ku e ta importante pa den mas spacesnan nos ta mas konsiente eigenlijk i mas aware, right? Mas no solamente aware den sentido di sa kiko algo ta, pero tambe kiko pa hasi con ele. Thank you so much ladies, mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors pa make these conversations possible, I appreciate you so so much. Danki to Procter and Gamble y Neutrogena. Also mi kier a kòrda boso ku hasi some cool product reviews nan di Neutrogena, of course nan ta un sponsor pero mi ta purba di ta as you know straight forward as possible, so check them out. Anto yes, kòrda be nice. Aportá unda ku bo por na bo komunidat, duna un florin òf dos na KWF su volunteersnan awe riba kaminda, pasa mañan na Bishiri Beach. Anyways, thank you, bye, I'll see you again next week. Procter and Gamble ta presenta Perfect War.